te kha vun rel ka duh. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lamkip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha an tluanter hna lai. Mihi tuni tu zingka ah khan cauk ka rel tawnmi khi um a min ah Live in Grace, Walk in Love timi kha si. Mah cauk te hin nikhat voikhat passage pakhat tein khin thazaang peknak phun in khin a ra pengmi khi si, rel pengmi a haumi khi si. Mah i a rak chuakmi Bible cacang te si. Thazaang a thar in ka lak tuknak a ruang cu nai hrawng hi zeitin ka ti la, rian zong ah ka buai, rian kaa ṭhialnak zong ah siseh, cun siang ka kainak zong ah khan lungbuai in ka um lio si. Natein mah catlak mah cacang te he ka vun rel ṭhan te khan thazaang a thar in ka lak ṭhan. A ruang cu a chim bantukin khan phungthluk bia ngan pathum a hme panga paruk nih a chim bantukin Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lamkip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha an tluanter hna lai. Atu ah hin Pathian nih khuazei lam dah a ka kalter lai ti cu ka thei lo nain khan mah cacang vun relnak in khan thazaang thar tampi ka lak. Pathian nih lam a ka hruainak um ko, a ka kalter a ka kalter duhnak um ko timi kha thar in thazaang thar lak ṭhan. Thazaang thar ka lak ruangah khan thazaang peknak ding ah khan vun share ka duh ve mi si. Kan program tuzan lei kal ning hi keimah Miriam Dawt Chimpar nih caan ka rak tlaih lai i mah dih in khan kan prayer and worship pawl kha an rak kai lai i prayer and worship hla fungthum kan sak dih in lunglawmhnak biachim ding ah kan youth department secretary Roger Cung Thabiak kha rak kai te lai. Mah dih in ka hin aw an lei in aw ṭhatnak lei in worship, heart of worship a kan cawnpiakmi ka u Esther Van Hnem Sung nih solo rak sak te lai. Mah dih in khan ka hin solfa a kan cawnpiakmi Reverend Thabik Lian sin in sermon kan rak ngai te lai. Mah dih in khan u Esther sin ṭhiamṭhiam in khan solo kan rak ngai te lai i mah dih in thluachuah thangṭhatnak peknak in khan Reverend V Tluang Thang nih khan thluachuah peknak in kan donghter te lai. Tu cu keimah nih kan hramthawknak dingah thla ka vun cam ta lai. Kan zapi thla kan cam ta lai. Van na vawlei sertu maw Bawipa ka Pathian, maw Bawipa, nitin kan nunnak ah lam na kan hruai, na kan dawt i hika hmun ah maw Bawipa lam na kan hruai ṭhan rih caah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw ka Bawipa ka Pathian, ka hin pumhnak caan ṭha zong na kan pek rih caah kan i lawm i kan pumh zong kan thawk ṭhan cang lai. Laifang a dongh tiang nang nih kan umpi ṭhan rih ko. Maw ka Bawipa ka Pathian, kan laifang ah khua rak tlawng ve law, maw Bawipa rak um ṭhan rih law, maw Bawipa kan pawngte rak um ṭhan rih ko. Nang nih thluachuah na rak kan pek piak ṭhan. Ka hin maw Bawipa, Siapa nih a kan chimh hnga dingmi thawngṭha zong kha maw Bawipa kan hmurka leidang nih maw Bawipa a ngei i kan nunnak zongah kan nunnak ah aa nunter ṭhan kho rihmi kan sinak hnga kha maw Bawipa na thluachuah na rak kan pek piak ṭhan rih ko. Kan thlacam aunak vialte na kut chung ap in khamhtu Bawipa Jesuh min in thla ka cam Bawipa Pathian. Ok, sete minung cu kan tlawm ngai. Natein zei zei company hmanh si ah kan Pathian cu minung a zohmi si lo te, thinlung ruahnak amah thangṭhatmi sin poah a ummi si. Ca kha minung cu tlawm te hmanh si kan dihlak tein kan tho hna lai. Bawipa cu lunglawm tein thangṭhat ṭi ding kan sawm hna, kan zapi kan dir hna lai. Pakhatnak ah timhcia ka si timi kan sa hna lai. Ka hruk dingmi mualphonak hna hruk ka chinh dingmi thinglung na chin ka in dingmi vailam cung thihnak le in ka sual vialte khenpiak ka si i ka ningzah ah khenpiak ka si cang thihnak chungin zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak hmai nang. ca tim cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A romi nunnak, a pialmi zumnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan dawn ding hmang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan dawn ding hmang, timhcia kan si. Khangchia fahnak, mingchianak zatlang cungah ka min, khumin a um ding. Siangpahrang pa, rocotu ah thim ka si. Mi vialte nih hi khamnak sung hi co seh ka duh, an hngalh khawhnak hnga ka nun hmang in na sunparnak langhter ko. Bawipa na dirnak hmai nang ca ding cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A romi nunnak, a pialmi zumnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa ka tun ding bang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan tun ding bang, timhcia ka si. Bawipa ka dirnak hmai nang ca ding cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i pu ding na ka hruai na hmun ah kan zulh lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. A ropi nunnak, a pialmi zumnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan duh ding hmang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa kan duh ding hmang. Bawipa kan duh ding hmang. Bawipa kan duh ding hmang. Timhcia ka si. Pahnihnak ah Jesuh Khrih ka nunnak timi kan thangṭhat rih hna. Ka nunnak aw, Pa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawi, Pa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hna. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak. Ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Donghnak bik ah hla pakhat kan rak sak ṭhan lai, Thlarau le biatak timi. Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biakawk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biakawk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Buthli bu in Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh, ningzak mualpho nak vialte lawmpiaktu. Kan nunnak hi nangmah pekmi nunnak, hi nunnak thiang in nangmah kan thangṭhat. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngaihchia caan zongah, zohfah caan lungkuai caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili le thlichia hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanh nih, himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. kan biak zungzal lai. Vancung bantuk in hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Hmunkir in Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantuk in hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. A zungzal tling cang seh. Kan hruaitu vialte nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ruahnak leng pin se team zong nan tling lo natein nan tha thiam. Thank you. Tu he lawmhnak bia chim te se training kha kei tam zong ka kai kho lo. Chim awk cu vun har ngai natein khan nan ruah nan i prepare ning le nan ruahnak in ICBC mino na kan hmuhmi zong kha a tlawm ngai le kan i tinh bikmi cu high school sianginn an khar lio sa khan high school student deuh kha kan i tinhmi zong a si. Pathian nih thlua a kan chuah dan khi aa dang cio e a kan thlua a kan chuah tuk laklawh nak ah college student mino high school dih mi vialte college ah a kan kal tak dih inn tu ah khan kan ro a king in kan king e mah vial he tang mi kan si e weekend tu ah khin minung kan tam than tawn e a ruah zia kan thei ko la nan i tinh mi zong kha a si lo men le nain khan asinatein khan theihter kan duh mi hna cu atu ten nan cawnpiak mi hna he hmailai ICBC nih kan i zohchunmi kan mino an si, future leader an si, an tlawmte natein quality a ngeimi lawngte an si. Anmah rual he hmailei kan leader an si ko. Hmailei hruaitu zong tiah khan nanmah nih nan cawnpiak ciami lawngte khi an si ko le tu hnu kum thum kum li ah a kan hruaitu ding khi an si ko e. Mah zong kha na kan cawnpiakmi kha a lak si hrimhrim le lo te kha vun chim ka duh. Nizan kha ku Esther si le na cawnpiaknak hna tlawmpal te ka rak tanh manh ve India ka rak tlung e an in halmi question pawl kha phit har ngai men le ka te tluang tein na phit khawh hna amak bak kei zong ka curious ngai mi an si ve hlasa ka si lo na tein ngaih a nuam hmailei zong ah khan caan um ahcun na kan cawnpiak ṭhan te le te siapa zong kha na training kha hlahruai ka si mah bantuk khi cawn ka duh ngai ve ya cun mah bantuk official ten proper training kan ngeih bal ve lo tikah khin zeitin dah cawnpiak ning si le cawnpiak ning he zeitin dah lawh ti khi theih ka duh ngai na tein kan rian ṭuannak cio le kan sining a tlamtlin lo ca khan a chuak kho lomi zong kan tampi natein thaizing ah choir kan cawng le zeidik an lawh le na kut deh zeidik an lawh le thaizing kan zoh te le zei a va si pek ah mah vial kha ka chim duhmi cu si lo kan i lawm tak kan i lawmhnak khi express ya zong khi chim a har ngai nan nan life experience chungin nan cawnmi vialte siseh nan tonmi vialte kha hmun khat ah nan khawmh dih training kan ti khan na kan cawnpiak caan te lawng si loin preparation time nan ngeihmi vialte khi kan philh hrimhrim lo. Mah nan i timhtuahnak vialte khi na kan cawnpiaknak nakin khin caan tam deuh nan pek ti zong khi kan i fiang tuk. Mah vialte caan nan pekmi vialte chungin khan a cawng khomi kan naule vialte zong kha thluachuah an tong bak le tiah zumhnak ka ngei. Mah vialte kan i lawmhnak bia chimnak ca khan chim cawk lo te laksawng tlawmpal kan prepare. Makha ka hin keimah nih kan director kha kan i tlawmpal biak ni rua nangmah nih pe ko hna kha te keimah nih kan pek lo ko hna le zaangfah tein nan pahnih khan ka hin rak rau lo makhan keimah nih kan pek hna. Nak cu mah ti khan express ya kan thiam tawk mah te kha si ko e na kan cohlan piak lai nak zong na kan cohlan piak ning zong ah khan nanmah ne khan amount a zat kha si ti si loin khan kanmah nih kan lungthin tu kha na kan zoh piak lai te ruahchannak kan ngei tampi ka lawm. Kei hi stand hnu hei tim vai hnu dir he ka duh lo ngai ang phen dih le cu ca cun ka sir le ka van um ter la le te. Atu kha ka khan Roger nih khan future leader lawng te kan na van cawn piak mi hna si a van timi te kha ka van i lunghmuih tuk. Hmai kum kum na hrawng hrang i ICBC cu an worship tha tuk an hruainak zong tha tuk ti si ahcun sia bik le keimah lawng te kan rak sala ti nak si. Bawipa tu nih sunparnak co selaw tu bantuk in caan tha kan ngah mi he a hlei in ICBC Khrihfabu Bawipa nih thlua a chuah i te bu nganpi Bawipa nih a hruaimi hna minung tampi a sermi hna lak zongah kan nih te zong hi bantuk in caan tha kan van ngah ve tikah hin Bawipa thluachuah hrimhrim a si. Bawipa lamhruainak thawng a si tikah Pathian cungah kan lawm. Cun pahnihnak ah ICBC mino hna nan rianṭuannak le nawlngeitu vialte cungah kai lawm timi te kha a hnu bik atu hi caan kan ngeih si caah khan te van chim ta ka duh. Cun kei ka chimmi kha vocal kha si ko, vocal cawngmi nih khan nan theih la mah te hin nan dir la mah te hin nan um la te ka van chim la le tuzan sak ding ka van si tikah han a pei taktak nan chin chia di phone tung la le ka um lo sual ah khan cun nain kei kha kei ka chim ning paoh nan tuah la ka tuah ning nan tuah la lo timi kha tuzan a donghnak bik training cu si. E Bawipa sunparnak caah khan a hmasa bik timi hla in Bawipa thangṭhatnak rak ngei la. Ka thlarau nih hawikom aa hlam. Ka nun dawtnak ti a hal lio ah ka ton hmasa bik mi nangmah Bawipa nangmah na si. Ka herhmi vialte na ka pek. Na thinlung na ka pek dih hnu ah nun pek tiang nganmi na dawtnak hnulei chit in ka hlaw. Bawipa ngaichih in na sin ka ra, ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar zeizong ah hmasa bik na si. Ri ngei lomi dawtnak ngeitu nang he a hlatnak a um hnu ah ka thlarau nih nitin an hlam, ka thlarau nih an hlam. Bawipa ngaichih in na sin ka ra, ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar zeizong ah hmasa bik na si. Ka thlarau nang lo in a tlai kho lo, ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar ka duh bik hmun ka inn na si. Na dawtnak bantuk dawtnak dang um lo, na thinlung bantuk thinlung dang um. Ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar zeizong ah hmasa bik na si. Ka thlarau nang lo in a tlai kho lo. Ka thinlung ngeitu hmasa bik na si. Ka hawikom le ka chungkhar ka duh bik hmun ka inn na si. Na dawtnak bantuk dawtnak dang um lo. Na thinlung bantuk thinlung dang um lo. Na hawikom nak he tahchun ding dang um lo. Nang he cun lungawṭawmnak kan lo dih kan kar ah thleidannak zeihmanh um lo. Nang bang ka thlarau nih hlammi a ngei lo. Ka thlarau nih hawikom a hlam. Ka nun dawtnak ti a hal lio ah ka ton hmasa bikmi nangmah Bawipa nangmah na si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan caan ah caan tawi te chung ti ding la sau zong sau sual te hngat ik maw caan tawi te chung te hi kan bia hman tawn mi si te hmang ko ding la i ruah ci ding ka thim mi Bible cang hi Korin kuat khat a ngan 13 a hme 13 kha ka hun rel lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cun Johan Johan thawngṭha ngan 13 a hme 34 nak te kha kun rel ṭhan lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u, keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Vei aa pummi nan tlawm i nan tha chiang ma chiang hnga lo ti kha kon voi pah hna i friend worship a kaimi kha nan vun kai lio ah khan nan ni pah bantuk zeitin dik um im hin tha na chia sual hnga ma ti hi ka ruat pah ning a zan a si i ning a zan ah Indian ah aho hmenh minung tampi pum khawh si lo ti kha hapo na theih chia si mu hi zat nan rak chuahmi hi a satu zong hlasatu zong maw thawngṭha chimtu zong kan tha chia nai sai lo ti kha pakhatnak hun chim ka duh i nanmah kha nan tha chia sual sun kha Pathian nih duh lo ma kha kha vai thluachuah nan hmuh lo nak si le nan tha chia sual sun ngol zok u timi kha thawng chim hlan hin vai ah vun chim ta ka duh i ka tha chiat la chiat lo cun ka vun chim lai nan theih lai sau nawn vun si te lai alau hmanh nan lau te lai timi kha hun chim ka duh e hi bantuk in caan ṭha ka hmuh caah ka lawm tuk ti kha a hmasa bik ah hun chim ka duh i solfa ka chimhnak a sau ngai cang kum hra dengmang a si i ICBC hi voikhatnak ka rat a si i minung kha voi sam ah yang nih khan kan tlawm te lai ah ka ti i a tampi hi kan duh hrimhrim lo. A pahra cung pahra cung hi ca an lonh lo man ṭha deuh a huam mi ti pakhra hna selaw a huam sasai lo mi kha cu inn rak um ko hna selaw ma kha a ṭha minung tampi nih thiam zong a hau mi si lo mi hi hi vai paruk pasarih hmanh khin tam panga paruk nih pali nga hrawng nih ṭha te thiam hin cun khua ya hi ṭha tin cawn khawh si a huam sai lo mi kha cun hna an hnok lai tiah ka ti mah cu se tu hi pahlei nga hrawng an chuak i nan tam ngai ngai ka ruahnak leng pin an si kan hnulei kha kan bu ah thong ka than i nutung he patung he huam mi paoh Sunday school rak chuak dih ku ti panga an rak chuak cu Vai ka chimh na cu ṭha tein ka chimh na e minung pahnih nih an thiam an thiam ai ti ning ti an lung fiang e siapa kan thiam bak atu in cun kan thiam lan cang lan ti dusa ten kan vei lai ma cu minung pahnih nih an thiam mi cu ti minung 50 hrawng tuai cu rak ṭhu te zarh kha hrawng hrang i tuai zei zei hua chuah pi lo nak cun a let bak an fai cu mu minung pahnih solfa thiam timi cu tangka khin va cawk ko ṭha sala thong hlei ngai thong hlei nga tangka hi liam khi minung pahnih thiam khi sela ICBC nih thap lo cu thong hlei nga pek cu tingkhat man an chuah lai oi pahra hrawng nan thiam tang hna lai i khi khi si khi chim duh mi cu at lawm tam hin kan bui hrimhrim lo timi kha vai pakhatnak hun chim ka duh i thawngṭha chung tu khan kan lut hna lai lungthin tak te ngeih khawh i zuam hna si ti kha hun nawl kan duh hna. Dawtnak kong hi kan theih lengmang mi si. Kei zong ka theihnak sa buk cang, Sunday school ka theih cang. Nihin ni tiang hi sullam ngei zungzal zeicahtiah kan i nunpi kho kan i nunpi kho dih lo pastor kan si zong hin zei hi kan i hlei lo cu cun dawtnak kong hin thazang hi lak hi ka duh peng ka chim tik hin nan mah nak zong hin keimah thazang hi i lak pah lengmang ning o keimah man ni pei ka chimh hi ka cawnpiak hna hi keimah zong nih ka nunpi ve lo ahcun timi ruahnak zong hi ngei ning law he tiah chim lengmang ko nan nunpi ve ning ti hi vai ka zuam ve ka zong maw ka hi thawngtha chimnak khan ka chim tawn ka nunpi cikcek cang mi vai na nunpi cikcek cang mi bak long rak kan chim rak ti hna salak cu pastor tuan lo ka hau ti khin ka ti tawn na i ka zuam cu amah mi lawng ti khin si ve Pathian sin ka phak tiang khi ka tlinh kho ve lai lo mah kha kha si tuzan ka chim mi zong he ka chim ding zong he keimah nih nunpi ka zuam cu mah ve mi si e Khrihfa kan sinak ahin Khrihfa kan sinak hin a biapi bik cu te Jesuh Khrih ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan cohlan i khamhnak maw khamhnak a cotu kan si kha a muru bak si cu maw khamhnak a cotu kan si kha muru bak si cu khamhnak kan comi cu zei in dah kan co ti ahcun zumhnak in kan comi si ti kha Bible nih Paul cakuat chung hin fiang tein Rom cakuat hna kan rel si cun kan hmuhmi si kan tuahsernak si bak lo kan tuahsernak si bak lo kan ti ti kan tuahsernak hi san tai lo si tinak khi si lo te kan zumhnak bak ruangah vai khamhnak hi kan comi si ti kha a lo awk ṭhalo bak kan khin Bible ca chungah kan hmuhmi si. Asinain atu i ca ka vun relmi a khan tikah a hmun zungzal mi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si ti daih ṭhan. Ka khamhnak bak kha Khrihfa kan si hnawhchannak a muru si te. Cu cu zumhnak kan co zumhnak a biapit khawh ning thawngṭha chim tu zong nan chim lengmang. Tu zong a biapi lo tinak sisehla sihmanhsehlaw hika hin Korin chungah zumhnak le ruahchannak le dawtnak kha compare a tuah i te cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si tiah a ti. I a fiang bikmi cu dawtnak a ngan bik. Dawtnak loin zeihmanh sullam a ngei lo ti khi si. Zumhnak zong cu zumhnak in Pathian cu kan ton Khrih cu kan ton khamhnak cu kan co kan ti ko a sihmanhsehlaw cucu dawtnak kan ngeih ṭung lo ahcun kan zumh kan timi taktak si lo kan zumh taktak si si ahcun dawtnak hi kan ngeih bak ding si dawtnak kan ngeih lo cun zei thil hmanh hi vawlei cungah pakpalawng a si dawtnak lawng sullam a ngeimi zeihmanh um lo ti kha a si i ruahchannak le zumhnak zong kha dawtnak lo in cun zei sullam hmanh an ngei lo kan lih si ti kha chim duhmi khi si kha a ngan hlei thum chung kha dawtnak kong lawng te si minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men an si ko ti kha si. Pathian kan biaknak thlarau laksawng kan ti holh thei lo te hna kan sunhsak bak cu mu. Cu holh theih lo cu vun ri ko seh. Hi kan a vun timi cu vun porh deuh rih mi cu ti. Vanmi holh hmanh ai thiam ko sala tiah a ti rih. Holh thei lo cu a niam deuh rih ah va chia rih usih. Thlarau laksawng kan tin co kan timi holh thei lo cu an piangthar kan timi hi hrokhrol a si, kan hrokhrol a si, kan lih a si ti kha a chim duh. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte kha biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hna hnga cun tlang ṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngeih ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Okay. Mah cu keimah zong hi a ka ti ko cu mu. Zeitluk hmanh in pastor ka ṭuan ha reverend pi kha ka hmai le hin vai thlaih hmanh ning law misur hang zong pe hmanh ning law bawipa zan riah zong pe hmanh ning law ti mah cun thluachuah zong pe hmanh ning law dawtnak kong zong cu in cawn piak lengmang ko hna ning law phung zong an chim ko keimah pumpak nih dawtnak ka ngeih lo ahcun mi hrokhrol ka si. Pathian rian ka ṭuan ka timi hi ka hrokhrol a si ti khi a kan ti duhnak si ko cu. Tlang ṭhial khawh zumhnak hmanh va ngei usih law maw hmailei prophet bantukin hmailei thil sining a cang ding vialte zong va thei ko usih. Thla kan vun cam hna in an sining an tuanbia vialte zong khi va thei dih ko usih. Dawtnak kan ngeih lo ahcun pakpalawng a si ti kha kan hrokhrol a si maw cun kan zumh kan timi Khrih kan zulh kan timi hi hrokhrol bak a si ti kha a kan cawnpiak duhmi si. I cucaah dawtnak nakin a ngan deuhmi zeihmanh um lo. Dawtnak hi a ngan bik a si. Dawtnak kan ngeih hnu lawnglawng ah Khrihfa kan sinak ah kan zumhnak ah kan tuahsernak ah zeizong vialte hi sullam an ngei. Dawtnak kan ngeih hnu ah chungkhar zong a dam i Khrihfa chungkhar kan i ti ko zong dawtnak kan ngeih lo cun kan dam hlei lo i Khrihfabu zong Pathian kan bia ko kan ti zong dawtnak kan ngeih lo cun kan dam hlei lo i hawikom rual zong hi dawtnak lo in cun kan dam kho lo. Dawtnak nih chungkhar zong a damter, Khrihfabu zong a damter, hawikom zong a kan damter, u le nau zong a kan damter, a kan lawmhter ti kha al awk ṭhalo in mu kan theih lengmang mi si i tuzan caan ah vun chim ka duhmi, vun char ka duhmi cu kha Khrihfabu lawng si lo, innchungkhar lawng si lo, hawikom rual he u le nau rual lawng si lo in ti dawtnak kan ngeih sisi ahcun a biapi taktak mi cu dawtu a kan damter ti kha tuzan ah chim ka duh. Dawtnak ka dawtu mah a miak deuh, dawtmi ti khin bia hal hna seh te. Dawtmi minung mah a miak deuh, dawtu timi khi ruat hmanh u. Ṭha tein kan ruah ahcun dawtu hi a let in kan miak ti hi zei kan ti lai, fiang tein theih khawh si. Dawt a haumi minung sinak in khin te daw khotu dirhmun i Pathian nih a kan chiah i ngaihchiah chawva in maw, lungthin in maw, daw khotu dirhmun i chiah cu a ṭha deuh tuk lo maw? Ngaihthiam a haumi minung sinak in ngaithiam khotu minung si cu a ṭha deuh tuk cu. Ruat hmanh u. Ah, vei este cu a holh tam tuk i te te tahchunhnak ah a zia tam tuk i theithiam ko wei khati khin si lengmang ko lai tiah timi sinak in cun anih cu a lung a sau, vei dawtnak a ngei, thlachiat a ruat, nu chan pa chan dirhmun bak ah a dir kho timi si cu a miak deuh tuk cu. Thluachuak zei kan ti lai, mi thluachuak kan si deuh cu, bochan mi minung zong kan si deuh, hruaitu zong kan si deuh cu, chungkhar zong ah, Khrihfabu zong ah, khoika paoh ah mu. Cucaah cun dawtu kan i miak dakaw. Jesuh Khrih nih zei ti kan ti, Cathiang nih kan dawt hna bantukin, Khrih nih kan dawt hna bantuk pakhat le pakhat nan nih zong i daw ve u a kan ti tik ah hin kannih nih kan ruahmi cu kan dawtmi hna maw, kan ngaihthiammi hna khi an i miak maw ti lawnglawng te khi kan thluak cungah um cu. Kanmah zeitluk in dah kan hlawk ti khi kan ruat lo. A hlawk deuhmi kanmah kan rak si ti hi kan ruat lo. Thomas Cung Bik, Dr. Thomas Cung Bik nih thawngṭha chim balnak i a tawite a chim balmi ka theih belmi, ka philh khawh lomi cu mu, Mirang pa sinah a ka Chin pa sinah te sianginn kai le bawmhnak ka rak hal. Zei bantuk te tangka cawimi khi si, tangka cawi khi si rua. Ma cu cu saupi ka bat hnu khin aa theih ti lo hnu khin ka va pek ti ka dua ka lawm tuk, ka herh lio tiah tangka nak bawmh mi ti. Keimah ka lawm deuh Thomas a ka ti ti. Keimah ka lawm deuh nak nan a ka ti. Kan ni ti capo khin ka hi ruat kan ni ti. Ma ka kha ka capo si lo. An bawm khotu dirhmun ka dir i ka lawm ka ti mi ka lungthin tak si ti kha biatak nawn tein a ka ti mi cu a ka chimh mi vai zei kan ti la i thiamter phun ah khin ka ruah dengmang na ten khua ka ruat lengmang i dawtu pei thluachuah kan rak hmuh deuh hi ti khi ka rak ruat ṭhan ai ka lung fiang ai ti kha ti. Ka hei chim duhmi cu dawtnak mu kan lungthin chungah dawtnak a um tik ah hin kanmah kan dam cu mu. E vai zei kan kan nunnak ah thilrit hi kan ngei cio e. Zei hi dah na nunnak ah thilrit bik si ti hi avai i hal cio hna selaw kan chim dang cio la cheu cu sifahnak maw kan nu le kan pa i hal hna selaw vai chungkhar khuasak tintuknak kong an tuak ta nih vai thaithawh zan riah kong le fale ngandamnak le a chim an ngai lai lo ti hei hrawng hrang hrawng khi ma an chim hnga an nunnak thilrit bik mi hi mu zeidah an chim hnga ti hi ka thei lo i keimah pumpak ca bak ahcun keimah pumpak ca ahcun pheh lo tein i thiamter lo tein a rit bikmi cu thinhunnak ingpuannak ka ca a rit bik bak si. Pastor pi nih ma zeidah ma cu chim hnga tiah nan duh si lai rak ti ko. Kum 40 ka si cang tu he kum 40 le kum khat ka tling lai. Ka nunnak i a rit bikmi cu thinhunnak ngeih caan, ingpuannak ngeih caan, ka hlonh khawh zokzok lo mu. Thla ka cam zong ah ka ngaihthiam khawh hna lo, ka ai puan peng. An i thiam tak a khi hna khi ani khi a holh tam he a fim tak a thiam ma cu a cu ne khan tiah chungkhar zong si zong ah vai rian ṭuan ṭinak zong ah khi bantuk ka ngeihmi a rit bik. Ngaihchiatnak maw thinlung nih tuarmi khi a rit bik cu. Nungak tlangval ngeimi kan si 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 ahcun ti kan i dawt lo caan khi rit bik cu te. Kan vun i piat nak te hna khi a rit bik caan si cu kan thinlung nih tuar khi. Ca cu dawtnak um ti lo cu. Kan thinlung chungah dawtnak um ti lo, an thinlung chungah dawtnak um ti lo hnu ahcun thil ritpi khi a chuak. Ka ngakchiat lio i vai zei kan ti la kuli ka hlawhnak hi thingput si thing ah put khe nan thei bal ma inn kan sakmi khi la Hakha hrawng inn kan sakmi khi ti thing inn khi fa lawng te si zakhat ah 70 ce laklung far si lai laklung ṭhangmi kan si ma khi khi ha na chaw leng nih phor kho lo fing le tlang khi ti cho bak ah khin ti khin rul kual bak na kual mi lam ah khin kan put ma cu ni khat a fang hlei nga ka hmuh in khin ka rak pu cang chunchaw te kan i ronh i he kan pu liang dan kan i put i chantling bantuk te khi he kan i bi khat bi khat kan che ni khat a fang hlei ngan ka hmuh in khin zanga ka hmuh tiang zanga la thong khat ka hmuh tiang khi ka rak pu rian ka tuan bal mi vialte ka har bik si lei zong ka thuan thuang thing zong ka tan te lo zong ka vat vai khi lai lei rian vialte khi ka tuah dih hmuipi te hna maw hmuizum te hna thirfung te hna ṭhiahkawn te hna khi ka tlaih lomi pakhat hmanh um lo ku kut hi pom lo nak pakhat hmanh um lo ku kut hi pom lo khi kan ti lai a pom cia nak zong khi aa hok i a pom ṭhan ka khin maw khi tluk hin ka ṭuan mah vialte lakah a har bikmi cu thingput si a har khawh ning hi thing cu ti kan vun put i kan liang a fak kan tha thi Mah cun thing cu vawlei ah tikhin hrilh khawh a si lo i hrilh cun khi tanglei a tolh ṭhan dai te tiva ah va lak ṭhan khi hau. Thingṭe a khin bah hau i thingṭe bahnak le um zokzok ti lo. Eh, kan in hi a har khawh ning hi mah thingṭe kan vun chuan i kan vun ih khin cun kan zan khawh ning maw a rit taktak in khin ka rak theih i khi kan put lio khin cun kan darling kong le zong kan ruat kho lo zeitik dah thingṭe ka hmuh lai ka vei ka thingpi hi ka chiah lai ti lawng khi kan ruat cu culuk cun a rit asinain mah a rit ka timi kha ka pumsa ka taksa lawng a fak ka thlarau ṭhih lo te ka thinlung ṭhih lo sihmanhsehlaw thinhunnak hnachuahnak te hna ingpuannak te hna nih cun kan taksa he kan thinlung he kan thlarau he a zapi tin kan hrawh cu si lo mei ngai ngai te cun kan thinhun zong khin mi zong nih an kan thei riam lo he kan nih cu kan rawl ei ka hna va thaw lai lo a it hna khi kan va it kho sai sai lai lo kan va rem lo mi hna nih khin le a vai mitku thaw ngai in khin rawl an vit lai rawl hna an va ei lai cu ahodah victim si ti cun ti hodah harnak tuar huatu maw dawtnak a ngei ti lomi nu pa hi dawkaw kan tem tuar tuk cu salomei a har tak cu vawlei cung a rit bik si ke ca cu nan nih ca ka thei lo maw ka nau le tete he nan no tuk rih i cu tluk pin thinhunnak le ngaihchiatnak zong hi nan ngei rih lo men lai zei tik khi dah kan nunnak ah thil rit caan a si ti cun kan thinlung chungah dawtnak nih hmunhma lak loin nahchuahnak le thinhunnak le ingpuannak nih hmunhma a lak caan cu kan thil a rihnak bik caan khi si tiah keimah nih cun ka hmuh i cucu bantuk cu ni kan tlakter i khua kan muihpi i zan ah kan i riahpi si si ahcun caan a rauh tikah stress zong kan ngah kho lungzawtnak hmanh a chuahpi khawh kan thlarau khi cu kong ka si va chia rih mu a hrawh bak khin a kan hrawh khawh cu khi bantuk nih khin cun Thi kai te hna hmanh caan caan cun kan pale lak cun chuahpi cu mu an thin hun tuk ahcun an thi kai si vai emergency hna an kalpi hna cu mah ti khan um cu. Cucaah cun dawtu aa miak deuh timi cu dawtu timi cu thinhunnak vialte kha dawh kai ruahnak ṭhalo vialte ka dawh chuak i dawtnak nih hmunhma a lak tikah hodah a lawm? Kanmah kan i lawm si lo mei? Kan dawtmi hna nih cun kan dawtnak hna kha an va theih cun va thei ko hna seh, an va theih lo zong si le Pathian nih a kan theih ko. Dawtu ṭhatnak kan tuah tikah kanmah kan i lawm, kanmah thluachuah kan hmu. A zeidang thluachuah kan hmu lo zongah kan thinlung a dam thluachuah cu, thinlung dam thluachuah cu ngan bik si lo ma vawlei cungah te vawlei cungah ngan bik si. Cucaah cun dam kan duh ahcun te dam kan duh ahcun vawlei cungah lawmhnak taktak hmuh kan duh si ahcun kan thinlung cungah, kanmah thinlung cungah huatnak nakin dawtnak thinlung, dawtnak hmunhma kan lakter si si ahcun vawlei hi khuika hmun paoh a nuam. Dawtnak he cun thlam cung hmanh a nuam kan ti si lo mei? Zei rawl paoh a thaw kan ti a hmaan cu. Vawlei cung kan nunnak hi dawtnak lo in zeihmanh sullam a ngei lo timi cu nan nu le nan pa nih i ti ve ning te, nan u le nih hin kan nunnak in kan ton cang. Cawnpiaknak cu um rih seh, kan nunnak in kan ton cang mi si. Dawtnak a um lo ahcun zeihmanh sullam a ngei lo, zeihmanh sullam a ngei lo vawlei cungah. Cun dawtnak lo in vawlei ah naa nuam kho lai lo. Dawtnak lo in lawmhnak kawl hlah, na hmu lai lo, a hmun lai lo. Cun lawmh na duh cun na chungah dawtnak chia ti kha Bible nih kan cawnpiak duhmi si. Ti cun dawtnak kan tuah tikah, pahnihnak ah chim ka duhmi dawtnak kan tuah tikah a ruang kan kawl lai maw? Dawtnak hi ruang ti kha si tu i Johan a ngan 13 a hme 34 chungah kan hmuhmi cu kan vun relmi kha, keimah nih kan dawt hna bantukin nannih zong pakhat le pakhat nan i dawt ve awk a si ti kha si. Keimah nih kan dawt hna bantukin ti kha si. Zeitindah Jesuh Khrih nih cun a kan dawt? Vailam an tah lio ah kha tawinak ten kan vun chim ai mu. A hremtu ralkap ti hlingluchin a chinh i khei siangpahrang pa tiah a nih sawhmi hna, hnak fei a chunhmi hna pawl kha Jesuh Khrih nih zeitindah ti? Nan theih, kan theih dih ko kha si lo mei? Ka pa, zeidah kan tuah ti an thei lo, ngaithiam ko hna a ti cu maw? Pakhatnak Jesuh Khrih na kan dawtnak te. A pahnihnak ah a pawng i vailam an tah ve mi pa kha misual bak si cu mu. Vailam tahnak aa huahmi cu mah lio chan ah cun sualnak vialte lakah a ngan bik an inn caah thihnak zong a fak bik ing hna seh tiah tedan vialte lak fak bik si cu mu. Minung tahnak in a fiang bak mah pa cu zahan zan ah a sual ruangah tedan an pek i thong in thih a hngakmi pa maw, mi thah ruangah maw, zei ruangah ti kan thei lo. Jesuh Khrih he vailamtahnak aa tlak ve ti an tah ve mi pa cu Jesuh Khrih he aa tong i, Bawipa, kei zong ka philh ve hlah, na pennak na kal tikah, a ti. Jesuh Khrih nih a ngaihthiam, a van ṭhat khawh ning te zeitluk mi thluachuak dah va si Jesuh Khrih he an vai ton cu. Cucu Pathian nih a kan dawtnak si. Kan nangmah le keimah zong kan ngaihthiam, a kan ngaihthiam hi a ruang kawl si law, aw, ṭha bik lian hi hi te hi te hi te ruang ah hin ngaihthiam awk a tlak ko, ngaihthiam awk an tlaknak te hi rak kan kawl si law, aho dah Pathian nih a kan ngaihthiam lai ti kha kan i zoh hau kanmah ten mu. Ngaihthiam awk kan tlak ruang ah Pathian nih a kan ngaihthiam, dawt awk kan tlak ruang ah Pathian nih a kan dawt. Sinai sai hlah, kannih cu Pathian hmai ah cun rungrul tholung cangcel hmanh a tluk lomi kan si. Ṭhatnak zeihmanh a ngei lomi kan si. Aho paoh hi kan i khat dih. Keimah hi na nun tuanbia hi vai video in khin ka khin kan in piah lai i zapi nih zoh ding in tiah ti hna seh law thih ka duh deuh lai, hri bak an ka awk lai te. Mah nak cun ka duh cu ka chim ngam lomi sualnak tampi ka ngei, nan ngei cio lai. A zeitin ha Jesuh Khrih nih a kan dawtnak le a kan ngaihthiam le a kan cawisannak cu zei cu he kan i hlawh lai i kanmah nih cun saloma a pel ti tal kan i hlawh maw? Hlawh nai sai hlah. Mah cu a kan dawt i nannih nih kan dawt hna lai kan ti tikah khi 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 nu khi pa khi zoh tu au nih he an rem lai khi. Pakhat pa nih vai cu yuzana a ti si cu, vai vai zei kan ti la, kawl a sudo nu a hla nih vai tungsang ngai mi kha tu cu hla sa ti lo, ka hmu ti lo, yuzana ti ko rua ka ti. O cu tha theng lo. Ma pa kha kan hoi pa nih a zoh i TV a khin tha te khin kan zoh ko cu, stage show kha kai i A so a hrem lo phun bak a si. Ah mah minu cu hreitlung nih tha va hau ka duh ti. Ahi kan zoh kan zoh na i kan rem lo phun hna khin um cu mu kan zia that khawh lo ning hi te minung hi kei cu vai dawtnak cu ka ngei ko lo te mah phun cu ka hmang lo vai tha ten vai kan te la vun i fak pah ning la te zau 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 i rem lo phun timi cu ka ngei bak lo nan ni nan ngei ve ma ngei ve lo dik te a biachim khi zoh tu a mui khi zoh tu a holh tam khi a huat in ka huat a rem ka rem lo ti kha vai kan ngei e mah bantuk phun cu um rih ko seh te kan nunnak ah hin dawt khawh ti lomi ti i komh khawh ti lomi minung hna zong khi tampi kan hei ve hna i dawt aa hlawh ruangah ka dawt lai timi cu anih cu dawt pei aa hlawh cu dawt lo awk cu ṭhat ma timi dawtnak cu dawtnak taktak si lo Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak mi cu mu dawt aa hlawh lomi minung ngaihthiam awk a tlak lomi minung zawn ruah awk a tlak lomi minung zawn ruah dawt lungthin dihlak in Khrih nih a kan dawt bantukin dawt kha dawtnak taktak cu si cu cu thluachuah dongtu taktak dawtnak cu si ti kha a kan chimh duhmi si. Cucaah cun reason kan kawl si cun kannih zong reason an kan kawl ve lai. Te dawt aa hlawh ma hlawh lo ti cun i tah usalaw nanmah chim lo kan nu hmanh nih hin a ka daw lai lo cu dawt aa hlawh ma hlawh lo ti cun ti dawt cu kan hlawh bak lo cu minung cu aho hmanh kan ṭhat caan te cu um ko te kan ṭhat caan te cu um kan ṭha kho cawk nemmam lo mi kong ceih he vai keimah man hi ti vai mi kong ceih hin kholop tlo ngai cu kai chim duhmi cu zei kan ti la mi ṭhat lonak kong le kai chim duhmi cu te khi bantuk zei kan ti la zeiti ka dah ka hmurka nih hin ṭhat lonak hi chim manh i zeiti ka dah ka kut nih hin ṭhat lonak ka tuah manh ti hmanh keimah man ka theih manh lo cu mu keimah han i ti ning law pastor nan hmai ka ka va si ca khin ka va ti bia mu nanmah nih khin cun vai Pathian na nanmah karlak ah bia chim tu phun khin nan hei kan ruai ti kei chim duhmi cu kanmah hmanh in hei ti ning law zeihmanh kan si hlei lo ah dawt kan i hlawh nai sai lo ruang kawl hlah usih lungruah ruang kawl hlah usih a ruang kan kawl hnu i ngaihthiam awk tlak tikah ka ngaihthiam te lai zawn ruah awk a tlak tikah zawn ka ruah te lai a sining tal hi tlawmpal ti tal hi aa fian hnu ah ngaihthiam tlawmpal ti tal a ka hal hnu ah kan ngaihthiam te zawn kan ruah te lai ti Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi si lo Dawt awk tlak lo zongah kan dawt hna bantuk dawt awk nan tlak lo i kan dawt hna kan ngaihthiam hna bantuk nan nih zong i ngaithiam u i daw u tiah a kan cahmi a si. Ka nau hna vawlei cung ah hin dawtnak lo in zeihmanh sullam a ngei lo. Dawtnak lo in zeihmanh a thaw lo. Dawtnak lo in zeihmanh a nuam lo. A nuam kan timi hi chikkhat ca te lawng a si i na nunnak pakhat te chan khat te na ngeih i na thih tikah zeitik hmanh ah na hmuh ṭhan ti hnga lo dingmi na nunnak hi Mu dawtnak in kar kan hlan lo si si ahcun a pam taktak. Nikhat hmanh he dawtnak kan thinlung chung um lo in kan liamter mi hi a pam taktak. Kum khat chinchin cu a pam tuk cang. A pam tuk cang. Jesuh Khrih hnu kan zul, Pathian fa kan si, a zummi kan si. Jesuh ka khamhtu le ka Bawipa si ti a cohlangmi nih a bik in dawtnak loin thil tuah, dawtnak loin nunnak hman timi hi zeitik hmanh ah sullam a ngei kho lomi a si. Kan thinlung chungah huatnak nak dawtnak hmunhma lak tak hna usih timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Siapa nih thawngṭha chimmi kan ngaih khan cun thazaang tampi kan lak ve lai ti kha zumhnak ka ngei. Ka zun a rami mino pawl kan zoh hna hin hmailei ahcun dawtu si kan i cuh cang men hna lai tiah zumhnak ka ngei. I atu cu kan caan donghnak lei si ti lunglawmhnak kha vun chim ṭhan kha ka duh ko. Uesta he fa fanu fangkhat te ngeimi si. A fanu fangkhat kal kaltak in hi bantuk caan pek in cawnpiaknak zong kan ngei. Ka pa cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cawnpiaknak lawng na kan pek silo thazaang tam tuk na kan pek timi kha tuni zan ka zon ka chuan ka hmuh tik hin training ka kai lomi vialte kha ka ngai chih. Rian ka ṭhial ka si ko nain off day ka ngeih lo ruang bak khin si. Mah zong kha kherh ṭhan ngah selaw kherh ṭhan bak ka duh. E pakhat te biacah ta kan duh ve fom mi hna cu tu cawnpiaknak na kan tuah ko na khan ka zon Indiana ummi te nan si ko e kan in sawm ṭhan lengmang te hna lai timi kha ka hin bia kan rawnh cia hna lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun atu hi Western nih khan hla fungkhat in a kan vun sak pek ṭhan lai mah din khan siapa siatluang thluachuah peknak in kan pum kan hram kan donghter te hna lai. Cun zaangfahnak tein pum din khan kan zapi in khan ka hin hmaan kan i thla ta te hna lai timi zong kha vun sawm ta chih kan duh hna ka lo. Nizan ah khan Heart of Worship timi kong kha tlawmpal kha kan chim le atu zan te ah hin ka lung a van um ngai i Worship Matters timi cauk ka rak rel ka rel le mah i a donghnak ah Pathian hi zeitluk dah na dawt taktak na biak taktak le zohchunh awk tlak tak in Bawipa sinah hin submission na ngei taktak ko timi cu a tanglei question ah hin van i hal law nai theih ko la timi kha ati a tanglei question ah khan na duh bikmi zeidah a si tangka na hmannak tangka tambik na hmannak zeidah a si silole ngeih lo na um khawh lomi thil zei pawl dah an si silole mah he ka sung sual la tiah na ṭih bikmi thil zeidah a si timi kha timi pawl kha question a van hal tik hna ah khan kha question vialte kha ka van phit tikah khan zeihmanh ah Pathian a pakhatnak a rak um lo timi kha keimah tein ka nunnak ah kai hmuh ṭhan tikah keimah lila Bawipa hmai ah kun ṭhan in Pathian sinah ngaihthiam hal in ka nunnak ka rak piak i ka nunnak tampi a ka cawnpiak ni finte ka nunnak ah mah question kha kai hal peng kai hal peng pakhat tal ah hin Pathian nih a si maw timi a si ko a si ahcun si khawh ding in i zuam ding pei ka hau hi timi te kha remind kai tuah peng mi si caah khan hi la te hi ka rak ṭial mi si nanmah a ngaitu theitu hna ca zongah thazaang si ve hram seh timi ruahchannak he si ka ngaithiam timi hla si la. Nifatin ka dawk a thok te. Nifatin ka tuahmi ka ruat ka caan tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa dawt ding tlukin kan daw lo ka hngal. Tuah ka duh bikmi thil ka ruat chawva tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa dawt ding tlukin kan daw lo ka hngal. Nifatin in ka chuah ka dawtmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phut tawk bang zei rel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in kan nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka daithlang Bawipa ka ngaithiam ka nun na ta a si. Nifatin ka nunning ka ruat zei thil ah dah ka lawmh bik ka ruat i Bawipa dawt ding tlukin kan daw lo ka hngal. Sung ka ṭih bikmi thil ka ruat tuah lo ka um khawh lomi ka ruat i Bawipa dawt ding tlukin kan daw lo ka hngal. Nifatin in ka chuah ka dawtmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phu tawk bang zei rel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in kan nunning zoh ah na sin lawmhnak biachim ka daithlang Bawipa ka ngaithiam ka nun na ta a si. Caan tampi. Cu chaw le va hna hi ka herh bik ah ka ruah i ka pawngkam i hawikom ṭha hna hi dawtu bik ah ka ruah tawn. Hmanhseh Bawipa nang tel loin hin nun hi zei he na si i tlaihchap ding dang zeihmanh ka ngei lo na thlarau umpinak dah lo cun. Nifatin in ka chuah ka dawtmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phu tawk bang zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in kan nunning zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thlang. Bawipa ka ngaithiam ka nun na ta a si. Bawipa ka ngaithiam ka nun na ta a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh law. Sia cu kan dihlak dir hna usih law thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Ningazan mino nih Pathian thangṭhatnak ah tiah caan an hman tawnmi ah tuzaan ningani Pathian thangṭhatnak chungah a rak chuakmi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian i kan dawtnak a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah daihnak ngamnak lawmhnak he lam a kan hruai zungzaltu a thiang thlarau umpinak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.